Bonzour zot tou. Alor, pou koumanse, enn pwin lor sitiasion COVID-19 dan lepei. Nou finn anrezistre a se zour 628 ka konfirme COVID-19. Ena aktielman 27 ka pozitif, aktif dan bann sant de tretman. E yer, kouma zot kone, nou finn gagn enn ka lokal. Se enn ka, enn misie ki travay dan enn lizinn e li ti gagn sertenn bann sintom, li finn al lopital e li finn teste COVID-19. Par laswit, kouma nou kone kan nou gagn ka ki dan lakominote, nou fer le contact tracing. E anmemtan, nou fer tou bann dimoun ki nou dir pou fer le contact tracing, nou amenn zot, nou met zot dan bann karantenn. Alaswit, nou koumans fer nou contact tracing, nou finn gagn ankor sink ka de kontaminasion. Savedir ki yer, enn ka ki nou gagne, kan nou fer le contact tracing, nou finn gagn ankor sink ka. Alor, antou, sa fer ou, depi dernie 24 er, depi ki nou koumans gagn premie ka, nou fini gagn sis ka de lokal. E tou le sis ka, an se moman, zot tou, zot dan bann treatment centers. Premie ka ki nou ti gagne, li pa ti vwayaze e li finn dir nou ki li pa ti an kontak avek ninport ki dimoun ki finn vwayaze. Yer, nou finn donk anrezistre, nou finn met plizier ipotez, nou finn panse ki nou bizin kone ki manier sa ka la inn vini, e sa inn fer nou vinn avek sertenn bann ipotez. Pasian la, li travay dan enn konpagni ki inport bann frwi ek legim, swa li finn kontamine dan lakominote, oubien petet ena enn posibilite otreman li kapav inn fer sa atraver, li gagn kontaminasion atraver bann anbalaz kot li travay, bann prodwi danbalaz ki petet inn fer li. Alor, de yer, nou finn fer bann contact tracing e la, tou bann anplwaye sa konpagni la, zot tou finn bann pros pasian ki nou finn gagne. Alor, nou kapav dir ki nou ena sis pasian. Tou anplwaye e bann pasian, bann pros, zot tou nou finn met zot dan karantenn. Pou bann sink pasian ki finn gagne, zot, zot ti deza dan karantenn. Alor, vedir, premie pasian ki nou ti gagn pozitif yer, bann lezot, kan nou finn fer zot tes, zot ti deza fini rant dan karantenn. Alor, pou zot osi, nou finn koumans enn contact tracing, parski nou kone ki kan nou finn gagn enn ka pozitif, yer se la contact tracing inn fer, yer finn met zot dan karantenn. Alor, bann pasian la, avan sa, si zot finn al ninport kisannla, zot ti an kontak avek ninport kisannla, tou sa bann dimoun la, nou fer contact tracing. Alor, zordi, nou fer plis ki 200 contact tracing adisionel e bann rezilta pou vini amezir ki, ou kone, petet nou pou gagn rezilta apre 6 er epi apre 10 er leswar. Kan nou get tousala, avek enn sitiasion ki nou finn gagn enn ka ki finn al lopital, epi avek sa nou fer bann contact tracing kot nou gagn sink ka ankor, swa bann dimoun ki'nn res bann kontak pros oubien ki'nn travay dan lizinn kot li ete, li toutafe normal ki se enn sitiasion grav. Se enn sitiasion bien grav. Ale, alor ki mo pe koz avek zot, li difisil pou nou dir ki lasitiasion pou ete dan lezer ki pe vini demin, parski nou travay de contact tracing, li pou kontigne. Alor, nou bizin dir ki nou dan enn sitiasion serye, e sa sitiasion serye la, li fer nou kontigne miltipliye nou zefor dan fer contact tracing e osi get tou bann rezilta ki nou pe gagne. Alor, enn lapel ki mo ena pou fer, parski sa premie pasian ki nou finn detekte li pozitif yer matin, li ti al dan enn seremoni de priyer dimans le 28, vedir dimans dernie, li ti al dan enn seremoni de priyer, e la, dan sa seremoni la, ti ena apepre enn santenn de dimoun, e la, nou, nou bizin fer enn manier, nou fer contact tracing avek sa bann dimoun la, e osi, nou bizin, la, an se moman, toutswit, zot bizin res an isolation e evantielman pou met zot dan karantenn. Vi ki nou pa ankor gagn bann dimoun ki ti an kontak avek sa, alor li bon la, mo pou dir zot ki sa seremoni de priyer la ti fer dan Full Gospel Church of God, ki li trouv lari Leklezio a Curepipe. Alor, mo fer enn lapel, tou bann dimoun ki yer, semenn dernier, dimans dernie matin, li ti al dan sa lapriyer la, li rant an kontak avek nou hotline. Koumsa, nou, li pou permet nou, premie, dir zot res an izolasion, dezieman, nou pou al fer zot swab, e answit, nou pou met zot dan karantenn. Alor la, li inportan ki nou, nou pas a sa etap ki nou bizin gagn zot tou ki ti an kontak avek bann dimoun ki finn teste pozitif. Nou contact tracing, li kontigne, e biensir, li a lalimier ki nou pou gagn bann rezilta, nou pou met zot okouran. E deza, le High Level Committee, chair par le Premier Ministre, li finn deza pran konesans de sa dernie devlopman ki nou finn gagne depi yer matin, e avek tou sa bann la, ki bann mezir ki nou finn pran. Dabor, apartir zordi, konte depi minwi zordi, tou bann pasaze ki pe vini depi letranze, zot pa pou kapav rant lor teritwar Moris, parski la, nou fer enn provizion. Si nou pou ena pli boukou dimoun pou nou met an karantenn, alor, evidaman, nou bizin fini rezerv enn plas, e koumsa, sa permet nou, permet le Minister de la Sante respire, parski nou ena anmemtan le karantenn pou nou gete, anmemtan nou pe fer le testing, le contact tracing, e anmemtan nou bizin fer osi, nou angaz nou dan vaksinasion. Alor, tousala, kan nou pa pou fer bann pasaze rantre, li permet nou, nou kapav met konsantre nou plis lor contact tracing e bann dimoun ki nou pou met an karantenn. Deziem desizion ki nou pran, ki apartir, desizion la, apartir minwi, li pou an viger, e osi nou pou reviz desizion la a lalimier ki nou gagn bann tes, kan nou kone, nou gete enn kout ki manier sa pou evolie dan lavenir. Mintnan, pou bann vol al Rodrig, alor, apartir minwi, tou bann pasaze ki pe al Rodrig, ki pe al Rodrig, wi, depi Moris, li interdi pou ale. Parski nou pa kapav, nou bizin gard Rodrig, nou pei ki li safe, me anmemtan, nou pa kapav, an se moman, permet bann Morisien vwayaze al a Rodrig. Me bann Rodrige ki pe vinn Moris, zot kapav vinn Moris, parski depi laba, zot kapav vinn Moris, zot pa pou ena okenn problem, me depi Moris pou zot al Rodrig, an se moman, tou bann vol finn interdi. La, nou pou les sa bann desizion la pandan enn semenn e ziska nouvel ord, nou pou gete ki manier lasitiasion li evolie, koumsa nou pou kapav kontigne get enn kout ki bizin fer. An se ki konsern nou kanpagn de vaksinasion, kouma ou kone, apartir lindi, se tou bann dimoun ki ena plis ki 18 an, zot pou kapav al vaksine, e nou bann vaksinasion li fer dan nou sink regional hospital, e osi ki ena enn kalandriye finn etabli pou bann mobile clinic ki pou al antie lil, alor deza finn etabli enn program pou nou kanpagn de vaksinasion. Nou finn osi desid met an plas enn sistem ki nou pou met li dan lesemenn ki vini, enn sistem dord alfabetik, parski si nou pe kone ki pou ena boukou latant, parski tou dimoun vini a enn sertenn er, epi sa pou anpes sa latant la, koumsa nou pou kominike enn mod alfabetik, koumsa li pou permet dimoun kapav fer so vaksin, e anmemtan zot pa pou ena pou atann boukou. Vwala bann desizion ki finn pran dan High Level Committee ki pe get lasitiasion an permanans. Le High Level Committee, li kapav zwenn a ninport ki ler, e tou sa nou pou fer a lalimier bann informasion ki nou pe gagne lor bann tes, bann ki nou pe trouve pozitif la an se moman. Aktielman, sa bann sink ka pozitif la, zot sorti dan enn sel cluster. Savedir ki dan enn sel pwin kot nou kapav rekiper tou le sink ka pozitif, alor sa nou apel li ki zot sorti dan enn sel cluster. E tousala, li pe paret, li konsantre dan lantrepriz kot nou finn gagn le premie ka. Me si lasitiasion li sanze, alor nou pa kone si lasitiasion sanze, parski nou pa bliye ki kan nou fer contact tracing, nou pe fer li enn tipe partou, nou pe cut across, parski nou pe fer li partou kot bann dimoun finn ale. E si sa sitiasion la fer nou rekiper bann ka dan lakominote, biensir, nou pou pran bann desizion ki inpoze. Alor, avan mo termine, mo kone an se moman, kouma zot tou kone, ena bann evennman, ena premie pelerinaz ver Ganga Talao e osi lapriyer de 40 er ki pe vini. Alor la, nou fer enn lapel bien inportan. Premie zafer, li bien inportan nou fer lezes baryer. Nou kapav imazine, kan ena otan dimoun, zes baryer, ki li kapav, ki linportans li ena. Alor, lapel, se ki premie, se zes baryer. Deziem, se nou repran nou labitid de sanitizer, nou fer tou nou bann mezir de prekosion pou nou kapav anpes, ou kone, lapropagasion oubien, ou kone, bann prekosion ki bizin fer. E ziska komie kapav, li posib, nou bizin fer distansiasion. Alor, sa bann zafer la, li bien inportan, met mask, servi tou bann prodwi ki nou ena pou sanitize lame e osi pou, si nou kapav, dan lafoul, nou permet nou gard distansiasion, li pou permet nou fer tousala, nou fer li an mezir de prekosion, parski mezir de prekosion, li pou permet nou, avek lavaksinasion ki nou met an plas, permet nou fer fas sa sitiasion ki nou ete la. Vwala, an grann lign, tou lezinformasion ki mo ti ena pou done lor, dabor, lor ka ki nou finn gagne e lor tou bann ka de contact tracing, e deziem, lor bann mezir, lor bann evennman ki pe vini, ki nou pe fer, dan ki direksion nou pe ale. E mintnan, mo pou pas zot laparol Dokter Hugo, ki si ena kelke soz a azoute, answit Dokter Jumai osi pou donn nou bann informasion adisionel. Moi, je vais peut-être simplement expliquer un petit peu, puisque nous avons deux hypothèses pour cette contamination. Nous avons une hypothèse qui serait la contamination à partir d'emballages des fruits importés. Ça, c'est une première hypothèse. Alors, c'est une hypothèse qui est envisagée parce qu'il est possible, non pas sur les fruits, hein, les fruits, il n'y a vraiment aucun risque, il n'y a rien jamais qui a été publié dessus, que le carton d'emballage puisse avoir reçu du virus. Alors, il y a une seule publication qui vient de Chine, mais qui est controversée, indiquant qu'il y aurait eu un cas de contamination comme ça. Mais pour le reste, sur les articles que l'on a, ça ne dépasse pas 24 heures. Et là, ça faisait plus que 24 heures que les cageots étaient arrivés. Mais c'est une hypothèse parce qu'on a un nouveau variant, des nouveaux variants, et peut-être que ces nouveaux variants-là se comportent différemment. Donc voilà, première hypothèse. Deuxième hypothèse, c'est que ce soit des cas qui soient dans la communauté, c'est-à-dire que ça n'ait rien à voir avec les fruits et légumes. Là, on a clairement un cluster, comme vous l'a dit le ministre, c'est-à-dire des cas qui sont reliés les uns aux autres. Et avec les examens que nous avons faits, les PCR, les tests anticorps, on voit bien qui est le premier qui s'est contaminé et qui a contaminé les autres. Donc c'est vraiment tout à fait le cluster typique. Donc voilà, on est en train de travailler à tout cela. Nous faisons des tests, des examens complémentaires et on vous dira lorsqu'on aura des résultats supplémentaires ce qu'il en est et ce qui est en faveur de telle ou telle hypothèse. En attendant, nous avons des cas donc qui sont arrivés dans la communauté à partir de ce cluster. Donc, ce qu'il faut dire bien, c'est que la population, si jamais les gens ont de la fièvre, si jamais ils ont des signes respiratoires, si jamais ils ont le nez qui coule, mal à la gorge, ils doivent aller se faire tester sans attendre dans un Covid testing center ou ailleurs s'ils le souhaitent, mais en tout cas, ils doivent aller préférentiellement vers les Covid testing centers sans hésiter. Les consignes ont été données au personnel de santé pour que chaque patient qui a ne serait-ce que nombre de suspicion puisse être testé. Donc nous allons faire très largement des tests PCR. Nous avons pris les mesures nécessaires au niveau du laboratoire et au niveau de ce qui doit être fait. Enfin, dernière chose, le ministre l'a dit, mais je vais le redire parce que je pense que Zuber le redira peut-être aussi, il est essentiel à partir de maintenant de remettre correctement son masque sur sa bouche et sur son nez, de garder les masques chirurgicaux seulement 4 heures, et si jamais on a un masque N95, seulement 8 heures, de ne pas réutiliser un masque qu'on a posé quelque part parce qu'il peut y avoir du virus sur les surfaces. Il faut reprendre l'habitude de se sanitizer régulièrement les mains ou de se les laver régulièrement, au moins une fois toutes les heures. Et enfin, il faut, dans la mesure du possible, conserver les distances sociales. Et dernière chose, il faut aérer les locaux. Voilà, c'est ce que je pouvais rajouter. Mersi. C'est super. Mersi. Donk, sis nouvo ka an depi yer, ant yer ek zordi, e enn cluster, e erezman nou izol li. Tou bann kontak, preske 300 personn an karantenn. Donk, sa se enn sitiasion ki nou pe fer fas. Kouma le minis, le dokter Jagutpal finn dir, se enn sitiasion ki seryez e le gouvernman pe pran li tre seryezman avek, nou bizin swiv levolision saniter di pei. Nou fer enn apel a lapopilasion, swiv levolision saniter di pei, parski nou ena bann dimoun ki an karantenn, nou ena bann tes ki nou fer de contact tracing lor bann dimoun ki nou finn fer lanket, inn trouve ki finn an kontak avek bann dimoun kontamine. Donk, ena ankor rezilta pou sorti. Le nonb de ka posib kapav ogmante e nou kapav gagn enn lot cluster osi apartir di moman ki nou trouve ki bann dimoun ki'nn sirkile. Donk, nou fer enn apel a lapopilasion, a la grande, grande, grande prudence. Rapel bann zes baryer. Donk, le port du masque, bien inportan, finn ena enn relasman, mo'nn dir li dan plizier konferans de pres, nou konstate ki finn ena enn relasman sur le port du masque. Pa bliye social distancing, res a 1 met. Kan nou sorti, nou res a 1 met minimum de enn dimoun ki pe sirkil pre ar nou. E, biensir, nou sanitizer, nou sanitiz nou lame sak fwa ki posib, e sirtou kan nou rant a lamezon, nou sort andeor. Donk, trwa zes baryer a se rapele e sirtou a se rememore, parski mo rapel zot ki lane dernie, se koumsa ki nou gagn sa konba la, an 39 zour selman. Nou ti gagn enn premie ka, apre li'nn double, li'nn triple, li'nn vinn ziska plizier santenn. Donk, de enn ka lokal, nou ti gagn 228 ka lokal. Donk, levolision kapav al tre vit. Nou pa le alarm lapopilasion, me nou sirtou oule demann lapopilasion res vizilan, swiv levolision saniter, nou kominik an tout transparans kouma nou abitie fer li. Donk, finn gagn enn ka yer dan enn food handling unit, donk enn landrwa kot manipil bann fri e legim e fer distribision. E donk, dan lanvironnman profesionel de sa personn la, finn gagn bann kontamine, e dan lanvironnman familial de bann dimoun ki travay laba, finn gagn bann kontamine osi. Donk, nou pe swiv lasitiasion de pre. Le High Level Committee fek zwenn, probableman pou zwenn dan pratikman toulezour, dan le zour a venir, pou swiv levolision. Donk, premie desizion ki dekoul de sa High Level Committee la, le minis finn anons li, mo rapel li, ki tou dimoun kone, se arrêt des vols internationaux à partir de minuit aujourd'hui. Donk, bann dimoun ki pe sort deor pa pou kapav rant Moris apartir de minwi. Par kont, bann dimoun ki pe kit Moris, ki dan Moris, zot kapav kit Moris. Donk, pou ena bann vol ki pou kapav kit Moris ale. E par kont, interdiksion de bann vol ki pe rant Moris apartir de se swar minwi. Donk, mo krwar li bien kler. Konsernan Rodrig, nou pe aret bann vol ki pran depar de Moris, donk, ki depar de Moris pou al Rodrig. Par kont, bann dimoun ki pe retourn de Moris depi Rodrig, zot kapav vini, e pandan kelke zour ankor, pou ki bann dimoun ki an vakans a Rodrig, zot kapav retourn Moris. Donk, sa se de mezir imediat ke le gouvernman finn pran swit a sa bann nouvo ka la, e nou refer enn apel a lapopilasion, zes baryer, e sirtou swiv levolision saniter di pei, piske nou kone nou dan enn semenn inportan, e nou dan enn semenn inportan ki ena de fet, de rasanbleman relizie ki pou arive. Donk, ena Maha Shivaratri an fin de semenn e 40 er. Donk, swiv levolision saniter pou nou kone kouma nou pou prosede o kouran de lasemenn e, biensir, an fonksion de bann tes ki nou pou resevwar rezilta se swar e demin matin. Konsernan lakanpagn de vaksinasion, zisteman, se la kot lapopilasion bizin pran konsians ke labatay, laviktwar se trouv dan lavaksinasyon. Donk, bann dimoun bizin vaksine, bizin kontign vaksine. Nou fini vaksine ayer plis ki 25 000 dimoun, e azordi ankor nou vaksine. Nou trouve ki, gras a bann kominikasion ki nou pe fer, ena enn volonte de lapopilasion pou se fer vaksine, piske nou trouve ke dan bann lopito rezional e bann sant kot pe vaksine, bann dimoun pe vini. Ena enn tipe atant, e si nou trouve ki pou ena ankor plis dimoun, probableman lasemenn prosenn, an debi de semenn, nou pou anons enn kalandriye vaksinal par ord alfabetik, sirtou pou nou bann lopital rezional kot nou gagn enn aflians ase eleve. Se zisteman pou anpes bann dimoun atann tro boukou letan, nou pou organiz li de fason alfabetik. Par kont, pou bann sant mobil, sa nou pou kontign parey, me tout le desizion ki nou pou pran konsernan lorganizasion de la vaksinasion pou et kominike dan lapres e par tou le mwayin ki nou abitie kominike, par vwa de kominike. E donk, kouran de lasemenn, an debi de semenn, an fonksion de levolision, nou pou kominik lor la. Donk, mo fer enn apel a lapopilasion, nou bizin vaksine, parski kan nou vaksine, nou protez noumem, nou protez nou lanvironnman, nou protez nou fami e nou bann dimoun avek ki nou zwenn, donk bann dan le milie profesionel, milie sosial e dan le komers. Donk, pou nou protez noumem, nou bizin fer nou vaksine. Vwala, sete seki mo ti ena pou dir. Nou va prosede a de kestion. Wi. E eski ena enn posibilite ki bann fason kouvrefe ou an konfinnman? Alor, Donk, si ou ekout bien seki mo dir, mo dir nou bizin swiv levolision saniter di pei e tou depann. Donk, nou gagn, ayer nou ti gagn enn, zordi nou ariv sis. Biensir, si nou trouv enn evolision saniter ki pe inpoz bann mezir ki nou finn deza kone dan lepase, e ansam, nou pou kominike, e biensir, zot pou, au jour le jour, pou trouve, si le nonb de ka ogmante, tout le mezir ki sinpoz, le gouvernman pou pran. Ki moman nou pou esper enn deziem cluster ki pou An fonksion de rezilta. Wi. An fonksion de rezilta, nou, parski nou, dan bann contact tracing ki nou pe fer, nou ena nom, ladres dimoun e nou ena rezon ki fer nou fer tes la. Donk, nou kone ki sa dimoun la inn fer enn tes parski li ti an kontak avek enn tel ki ti an kontak avek enn lot dimoun. E dan lipotez ki dan nou bann flu clinics, nou bann COVID testing centers, nou koumans gagn dimoun ki pa ti an kontak ek sa bann la. Donk, se koumsa ki nou definir bann cluster. Donk, dan le sis ki ena, se mem cluster. Donk, tou le sis anplwaye de Donk, ena kat anplwaye plis de manm de zot fami. Alor, wi, alor, ou premie pasian ki nou gagne, so leta sante stab. Avek tou sa bann pasian ki nou gagne par contact tracing la, zot pa ti ena okenn sintom, se zis nou ki finn ale, vi ki zot ti an kontak, nou finn met zot dan karantenn epi nou teste zot, zot tou zot leta de sante li stab. Li bien, zot bien. Bann ka pozitif, zot an tretman an se moman. Me zot pena okenn antesedan ki... Alor, ziska ler, mo panse, Catherine, tu peux... Bon, écoutez, pour l'instant, on n'a pas fait de séquençage sur ces patients, mais il semble, sur les PCR, on peut avoir des indications, il semble que ce ne soit pas un variant sud-africain, mais un variant historique. Mais bon, on vient juste de le découvrir, on va séquencer bien sûr cela, mais sur les PCR, on a des indications en fonction des gènes qui sont positifs ou pas positifs. Et il semblerait, je répète, que ce ne soit pas un variant sud-africain, un variant habituel. Classique. Est-ce que vous pensez que l'antidote est suffisamment puissant ? Antidote, le vaccin, vous voulez dire ? Antidote de quoi ? Alors, le vaccin AstraZeneca, c'est la solution pour sortir de tous les problèmes de Maurice et du monde. C'est-à-dire que les vaccins en général, mais particulièrement l'AstraZeneca, c'est un vaccin qui est très efficace. C'est un vaccin, je répète, qui a été dit efficace à 82 % quand les deux doses sont espacées de 14 semaines, mais dans la vraie vie, on a une étude, on a plusieurs études, mais on en a une très belle, qui est une étude écossaise qui porte sur 1,5 million de personnes et qui a montré que la vraie efficacité concernant, avec une seule dose même, au bout de 4 semaines, la diminution des hospitalisations, c'est-à-dire de ce qui entraîne les formes graves et les décès, était de 94 % pour le vaccin AstraZeneca et de 85 % pour le vaccin Pfizer. Donc, dans la vraie vie, il semble, c'est à peu près la même chose, mais un tout petit peu meilleur même que le Pfizer. Alors, peut-être qu'à partir de lundi, peut-être qu'il y a un rush sur les vaccins, après, si le cas, comme le vaccin ne va pas faire. Donk, Wi, wi. Alor, nou, deza, kouma mo ti dir, dan nou sink regional hospital, nou ena sink sant de vaksinasion, e sak sant permet li fer apepre 700 a 800 vaksin par zour. Anplis de sa, ena bann sink mobile clinic ki li pou bouze, li pou al atraver lil. Zot osi, zot kapav fer bann 700 a 800 vaksin. Mintnan, nou ena de mobile clinic ki an se moman ti pe fer bann, pou bann, parski bann lotel, zot amenn tou zot bann anplwaye dan enn plas fer vaksin. Sa osi, nou pou redeplway li dousman, dousman pou li rant dan sa mobile clinic la pou zot kontigne fer zot vaksin. Mintnan, le minister de la Sante pe pran bann dispozision ki dan lesemenn ki vini, nou kapav kontigne ogmant bann vaccination, bann lekip de vaksin, vaccination ki nou ena. Koumsa, li pou permet nou fer pli boukou vaksin avek letan. Alor, deza nou fini gagn, bon, se matin nou ti deza fini gagn 277 tes, e la dan lapremidi nou fini gagn apepre enn santenn de tes, epi biensir, ver dan lanwit nou pou gagn ankor 150 tes. Et puis, il y en aura d'autres, parce qu'avec les nouveaux cas, on va refaire du contact tracing. Voilà. Li pou kontigne ogmante, vi ki nou gagn sa bann ka la, le contact tracing, li expand. En parlant de corona, Alor, wi, nou laparey inn rantre, me apar laparey, mo ti deza dir li ki nou bizin le reaktif, wi, le reagent, ki sa nou pa ankor gagne, ki petet li pou vini ver lafin sa mwa la. E pa bliye, nou bizin training kouma pou servi sa bann laparey la pou fer sekansaz. Me kanmem, nou pe explwat bann posibilite ki, si nou kapav fer le sekansaz avek bann lezot posibilite, la deza nou pe anvway sa a lexteryer, me si Moris nou ena bann posibilite fer li, nou pou trouv sa bann mwayin la osi. Si le nombre augmente fortement, est-ce qu'il y a possibilité kapav aret le menaz ver la e 48 er? Tou zafer posib. Ou kapav imazine, kan ou imazine la, dan enn cluster, nou finn gagn, la ziska mintnan, nou finn gagn sis ka. Li posib, si arive nou koumans trouv, kouma Dokter Dumas inn dir li, bann diferan clusters, ki nou kapav, ou kone, trouv bann diferan plas kot nou kapav ena infeksion, definitivman, le High Level Committee pou zwenn e pou pran tou bann desizion ki bizin. E nou konn bien, pou nou aret enn transmision lokal kontigne ki nou deza trouve dan lepase, bizin pran bann desizion, ou kone, bann drastik pou ki nou kapav anpes sa arive. Pa, nanye pa ekarte a sa nivo la. Donk, an fet, nou pe kontigne servi le protokol ki nou ti pe servi depi kelke tan, me mo rapel zot ki la chloroquine, nou pa pe servi depi ase lontan mintnan. E donk, la, pou le moman, se an fonksion de bann sintom de pasian, nou tret zot sintomatikman e nou donn zot bann antibiotik si ena bann sirinfeksion. Donk, par kont, si zot agrave, zot al an reanimasion, ena bann lezot protokol ki nou aplike e ki pibliye o nivo de la literatir internasional. E ziska prezan, lekol normalman existe? Wi, ziska prezan, ziska ki nou gagn sis ka dan enn sel cluster, e bann ka ki deza dan karantenn. Alor, ziska normal, bann desizion ki nou, bann desizion limit li a seki nou finn pran. Me si demin, dan lasware, bann, ou kone, bann ka, zot, nou gagn bann diferan ka, biensir, demin, pou ena bann lezot desizion ki pou vini, se tou le High Level Committee ki pou zwenn avek zot tou pou nou deside ki pou fer apre. Depi ki ou avi de bann dimoun ki partisip dan sa PME dimans dernie la, ou manifeste zot, eski ena enn respons, ena bann dimoun ki vinn come forward? Alors, déjà, vous pensez, Catherine, tu peux... Oui, alors on a déjà retrouvé 29 personnes grâce à la coopération du prêtre qui officiait, mais c'est une église où, voilà, c'est ouvert et donc il ne connaît pas tout le monde. Par contre, il y a des photos sur Facebook où on peut identifier les gens, donc on a essayé de le faire comme ça également. Et puis, comme on n'a pas trouvé tout le monde, eh bien, il a fallu cette communication avec l'aide de la presse pour que les gens se manifestent, parce que c'est important pour eux, pour les autres et pour le pays qu'on les trouve rapidement et qu'on puisse rapidement leur faire leur test. Oui, c'est bon. Alor, lipotez. Alors, l'hypothèse la plus crédible, c'est les cas plutôt dans la communauté. L'hypothèse carton, d'emballage, elle est possible, mais elle n'est pas la première hypothèse si vous me posez la question comme ça. Ceci dit, elle n'est pas éliminée. C'est-à-dire que, bon, c'est théoriquement peut-être possible. On n'a pas eu d'études avec les variants sur les surfaces, mais notre première hypothèse, notre hypothèse principale, c'est vraiment les cas dans la communauté. D'ailleurs, sur notre cluster, on a déjà les résultats pour les quatre premiers patients sur les tests PCR et sur les immunoglobulines. On voit très bien quel est le patient qui a contaminé les autres dans ce cluster. Pardon ? Non, du tout. C'est pas le premier patient. C'est pas le premier patient découvert, c'est le premier patient au niveau du temps. C'est le patient qui a contaminé les autres. Juste pour revenir un peu sur la genèse de toute cette histoire, le premier patient, comment on a su qu'il était positif ? Le premier patient avait quelques petits symptômes, pas des symptômes graves. Il avait un tout petit peu de fièvre, il était un peu fatigué et il avait mal à la gorge. Donc il est allé consulter un médecin et là-dessus, bon, enfin, je passe les détails, mais on a fini par lui faire un test, un PCR, et ce test s'est avéré d'abord douteux, puis positif. Et c'est à partir de ce cas légèrement symptomatique qu'on a découvert tous les autres cas qui ne sont pas du tout symptomatiques. Le patient zéro, il a voyagé, il a... Non. Jusqu'ici, nous n'avons pas trouvé de cause particulière reliée au voyage, aux quarantaines, à quoi que ce soit. Pour l'instant, non. Et on a bien cherché. Ça reste quand même grave qu'il y ait une personne qui n'a jamais voyagé, qui l'a attrapé dans la communauté, oui, et qu'il y a un autre foyer quelque part, il y a d'autres personnes infectées. Wi, enn posibilite ki nou pa kapav exklir la. Exactement. Se enn posibilite, li la. Me nou, si nou travay, se serse kot li ete. Me deza. Mo fer enn, pou rebondir lor seki le minis pe dir, e nou ena bann vol internasional, e dan sak vol, pratikman, nou gagn bann dimoun kontamine ki rant a Moris. Parfwa, nou dekouver zot imediatman, parfwa, nou dekouver zot dan bann lotel de karantenn, kot apre tou, zot finn deza an kontak avek sertenn personn dan lindistri, anfin, dan le vwayaz, pandan le transpor. Nou ena bann dimoun ki pe rantre, donk, ena enn posibilite. Nou toultan finn dir li ki, apartir di moman kot nou ena dimoun pe sorti de letranze avek le viris, ena bann posibilite ki ena le viris ki disemine, ena bann dimoun ki sort andeor, ki pas par les mailles du filet, kapav ena bann personel a diferan nivo, dan diferan sekter, kapav fer bann erer de zes de baryer, zot sort andeor dan lakominote. E donk, se pou sa ki nou fer rapel toultan ki nou kontign met mask, nou fer atansion, parski le risk n'est pas zéro. Nou finn ena enn sistem de karantenn ki finn mars tre, tre bien, me le risk n'est pas zéro. Mo rapel zot ki ti ena enn dimoun ti sort dan karantenn, e momem, mo'nn bizin al an izolasion, parski mo'nn konsilte li. Donk, enn dimoun ki ti pozitif. Donk, se pou sa ki li inportan konpran ke lapandemi est toujours là, le risque est toujours là. Nou bizin vaksine pou nou protez noumem si nou pa anvi ki lepidemi res daktialite ankor boukou plis letan. Ena bann informasion ki sirkile ke ena enn delegasion ki ti vinn avek le minis J.S. Shantal, ki ti fer vizit Moris. Wi. E ki zot pa pas par karantenn. Wi, alor, wi, mo kapav konfirme ki non, ladelegasion pa finn al dan okenn, ou kone, bann plas kot seki li, zot delegasion ti bien defini, zot finn al zis dan sa bann plas la, sa nou kapav konfirme, nou dir ou ki se enn fake news. Kouma nou trouve lekipman dan pei, eski ena prosesis de dekontaminasion ki fer? E eski le sistem ap fay? Alor, ou kone tou bann frwi, legim ki rant dan pei, zot ena enn protokol saniter avek bann health officers, bann ofisie saniter ki respekte, e tousala respekte alalet, hein, mem kan frwi la, li exporte depi enn pei dorizinn, epi ziska ki li vinn Moris, tou bann protokol inn met an plas, li respekte. Me la, li pou demann bann mezir adisionel, vi ki nou pe koz enn ipotez, alor nou pe demann bann prekosion adisionel ki bizin fer pou ki kan bann frwi zot anbarke dan bann por, epi la, bizin dekontaminn zot, me osi, kan li vinn a Moris, ki bann letan nou bizin done, parski viris la osi, li ena enn lavi, ki kantite zour ki nou kone viris la par limem li fini detrir. Alor la, se bann mezir spesial ki Minister Lagro inn met an plas pou ki sa osi nou kapav fini pran bann prekosion avan anpes sa. E tousala vinn lor lanbalaz. Alor, ena de kalite lanbalaz, enn an karton, ek lot se bann lanbalaz plastik. Alor, toulede, dapre l'OMS, zot finn donn enn rapor, zot dir ki viris petet li res lor bann anbalaz an plastik enn tipe pli boukou letan, apepre 5 zour, e lor bann karton, apepre 2 zour. Alor, apartir de la, nou osi nou met bann, ou kone, bann protokol saniter ki nou kapav, omwin, nou fer enn manier ki nou respekte sa bann, ou kone, sa bann prekosion, nou kapav fer bann prekosion parey. Je voudrais bien, non, je voudrais juste préciser, le ministre l'a bien dit, mais il faut pas confondre. On n'a pas d'inquiétude sur les fruits et légumes, hein. C'est pas avec les fruits et légumes, c'est éventuellement avec l'emballage. Ne confondez pas, il n'y a pas de risque à manger les fruits et légumes. Avek deziem vag ki nou pase dan lemond, eski li enn atak enn tipe pli vulnerab? O ka ousa nou gagn enn deziem vag isi, nou gagn enn deziem vag isi a Moris, eski Wi, alor, nou preparedness plan, li deza la. Alor, nou pa bliye ki kan nou get nou bann mezir ki nou finn pran depi lane dernier, e ki manier nou, nou kapav detekte bann ka e ki rapidite nou pe detekte enn ka. Alor, ou kapav imazine, zordi, tou dimoun ki ena bann sintom lafiev, ki al dan enn klinik prive oubien li vinn dan bann lopital, zot pe et teste. Alor, nou, an term de preparedness, ki nou bizin fer an term de tretman, an term de testing, contact tracing, be nou deza, nou pre, an term dekipman, nou deza ena tousala la pou nou kapav fer seki bizin fer an ka ena enn vag. Me anmemtan, nou bizin dir, avek letan, pandan enn an, nou finn aprann boukou lor viris, hein, nou ti konn bien mwin lane dernier a set epok, me aster, nou lakonesans ki medikal ki nou ena, ki manier viris manifeste, ki bann form amenn bann form sever, ki kantite amenn bann form bien, bien, bien mwin, bien modere. Alor, nou finn aprann tousala. Pou tousala, nou preparedness plan, li la, li solid e li kapav fer fas si nou ena bann dimoun ki koumans gagn, ou kone, nou kapav gagn enn boukou ka a Moris. Eski pou aret inport frwi e legim ki a Moris? Alor, mo panse Catherine inn dir li kler ki nou frwi, dan bann frwi, dan bann legim, pena okenn problem de kontaminasion. Se zis, li vinn zis a lanbalaz. Lanbalaz bann frwi, ena de fason, mo redir li, enn se dan bann plastik oubien dan bann karton. Sa bann lanbalaz la ki nou bizin kone kouma nou fer pou dekontaminn zot. Epi, nou kone si enn viris inn poz lor sa, ki kantite letan li reste. Si nou donn sa letan la, nou sir nou pa pou fer bann viris ki enn posibilite bien mwins pou vinn atraver, ou kone, avek manipilasion bann. Kapav nou fer enn tipe fiksion, me si pase 22 er, ena 10, 12, 15 dimoun ki infekte, ki pou arive? Wi, alor, mo krwar nou, si nou gagn 10, 15, 12 dimoun ki nou fini met an karantenn, ki'nn sorti dan mem cluster, ki ti kontamine dan mem group dimoun, li enn sitiasion, oubien si nou gagn de, trwa, kat dimoun ki'nn sorti dan diferan, parski ou kapav imazine, le contact tracing team la, an se moman, li pe deza pe fer contact tracing dan bann diferan plas, e sa bann diferan plas la, li ve dir bann dimoun ki zot dan kominote. Alor, li donn de sitiasion bien, bien diferan. Enn, nou kapav gagn boukou ka, me dan bann karantenn, me lot kote, nou kapav koumans trouv bann ka ki inpe partou. La, li donn nou sitiasion diferan, e sa, bann desizion ki pou vini, li pou baze lor sa bann sitiasion. Wi, alor mo panse, repeatedly, nou finn dir li ki bann ventilators kan finn vinn Moris, dapre, brievman, mo pou dir li, mo krwar plizier fwa mo'nn dir li, ki seki spesifikasion bann suppliers finn donn nou, kan isi ventilators, mem zot exper finn vinn la, inn desid met li an mars, inn desid fer so commissioning, pa'nn fer, finn ale, e biensir, nou ena enn sel solision. Retourn zot ventilator, zot retourn nou larzan. Mo krwar nou pena pli bien, enn solision pli apropriye ki sa nou fer. Wi, tousala, se enn preparasion ki nou fer. Ou kapav imazine, la, nou deza an posesion, bon, la, nou fini vaksinn plis ki 25, 28 000 dimoun, e nou avoy vaksin a Rodrig osi. Alor, dan 200 000 vaksin, nou ena ladiferans. Epi, nou pou gagn bann nouvo consignment, ki avek COVAX, ki avek Serum Institute of India, nou pe gagn li dan bann, ou kone, dan bann semenn, dan bann mwa ki pe vini, e nou kanpagn kontign ale, san nou oubliye ki nou pe kontign negosie avek bann lezot vaksin osi, hein. Nou ena le Sputnik, nou ena ankor bann lezot vaksin ki le komite, le Vaccination Committee, prezide par Dokter Joomaye, li pou vinn dir nou, eski nou kapav osi pas bann komann pou bann diferan vaksin. Nou pe al dan sa direksion. Misie le minis, le komite finn fer zwenn, eski zot fini diskit bann diferan senario, diferan ka ki kapav arive a la swit de sa bann rezilta ki pou vini la, ou se pou zour le zour? Wi, alor, le senario, nou pran konesans dabor ki sitiasion enn kout inn vini, me se sir ki le High Level Committee pou zwenn toulezour pou pran konesans ek sa, e lerla, apartir de la, pou fer, pou donn tou bann mezir ki pou pran, pou vinn devan zot, pou nou pou explik zot. Alor, ou kone, nou karantenn, se bann sant ki pe opere pou tou bann pasaze ki pe vinn Moris. Alor, deza, dernie sif ki mo kone, ena inpe plis ki enn milie. E la, apartir yer, avek tou sa bann contact tracing la, nou finn depas 300 ki nou finn met dan karantenn. E le sif pou kontign ogmante, hein, ziska ki nou reisi kone ziska kot nou pou ale avek tou nou bann contact tracing. Alor, se le minister ki pran zot tou finn met an karantenn. Se biensir le minister pran sarz tou seki ena dan bann karantenn. Nou pa bliye, se nou ki nou fer, kifer nou fer sa. Se anplis pou gete, donn letan, parski nou pa bliye viris, li kapav manifeste premie zour, setiem zour, 14em zour, nou pou fer letes parey, nou pou gard zot, e koumsa nou kone si nou rekiper ninport ki ka nou kapav. Me se le minister ki pran an sarz tou le karantenn, se pa kom le vwayazer ki pe vini de lexteryer. Anfet, nou contact tracing, nou lexersis pe al tre, tre vit. E toulezour, nou pou analiz bann sif ki nou pe gagne an fonksion de nonb de prelevman ki nou fer e rezilta ki nou gagne akote. Donk, nou estime dan tou nou bann flu clinics, nou ena apepre 200 esantiyon ki nou gagne toulezour. Aster, pou ena bann dimoun ki nou pe invite pou vinn dan sa bann COVID testing centers la, pou nou kapav, parski nou fer apel a sa Legliz Gospel, nou fer apel a tou bann dimoun ki finn an kontak avek sa plas kote nou kontamine la, e sa li pou ogmant le nonb de tes, e an fonksion de rezilta, lerla nou pou kapav defini enn stratezi. Nou deza kone ki si le nonb de ka ogmante sur les 24, 48 heures, me lerla nou pou bizin pran enn direksion ki boukou pli drastik. Eski posib pou ena enn rush dan bann sipermarse, pou aste bann hand sanitizer, bann mask anti-cher? Donk, ki lapel lanse la? E an paralel, ena bann marsan ki pou deside, se enn pe zot. Alor, bon, nou konsidere ki ler seki nou bizin, tou dimoun bizin aplik le zes baryer, tou sa. Alor, se normal si enn dimoun li bizin al aste so mask, li bizin al aste so mask. Mo panse ki inportan ki nou met sa, avek sirtou enn fet ki pe vini. Me nou bizin aksepte ki, kone, le mask zordi zour li disponib partou, me nou bizin, tou dimoun bizin al avek bann konsign ki le minister pe done. Mo krwar nou bizin kler lor la. Nou bizin aksepte osi ki lapopilasion finn gagn enn experyans sur lane ki finn ekoule, E donk, le 18 mars pou fer enn an kot nou ti gagn premie ka. E nou pa dan mem sitiasion. Lapopilasion inn gagn lexperyans, inn edike, inn konpran, e inn trouve ki pe pase aletranze, inn trouve kouma nou finn zer lasitiasion a Moris. Nou finn reysi konbat leviris. Se parski le gouvernman finn pran bann bonn desizion, me sirtou, se parski lapopilasion finn adere. Popilasion inn disipline, popilasion inn konpran ki bizin swiv bann mezir baryer, e mwa, mo plennman, mo konvinki ki lapopilasion pou swiv seki nou pe dir, pou swiv levolision saniter di pei, pou aksepte bann mezir ki gouvernman propoze, osi drastik ke se swa, e parski se koumsa ki nou pou kapav sorti depi dan sa kriz saniter la. E biensir, mo refer enn apel, nou pou bizin vaksine, maximum dimoun pou bizin vaksine, e finn poz enn kestion lor la disponibilite de vaksin. Fode pa nou oubliye ki si nou ena enn lobzektif pou vaksinn enn serten nonb dimoun, fode pa nou pran tou le vaksin enn sel kout, parski vaksin la, li perime dan 3 mwa. Donk, nou bizin enn program ki, ofiramezir ki le doz ekoul, ena dot doz ki rantre. Donk, bizin konpran sa bien. Ena dimoun pe panse ki la, nou bizin ena 1 milion doz aster la. Si nou ena 1 milion doz, dan 3 mwa, li pou perime. E donk, nou bizin sey fer an sort ke ena enn adekwasion ant le nonb de doz ki nou pe servi ek le nonb de doz ki nou pe resevwar. Sa li bien inportan, se enn program ki nou met an plas. E nou pou sey vaksinn dan le meyer kondision, maximum dimoun dan le meyer tan. Ya. Bon, zis enn dernie informasion, se ziska zordi, nou fini vaksinn 30 511 dimoun, e ladan, pou zordi, le sif remont a 3658. Alor, zordi, le vaksin, nou fer 3658, alor se an bonn vwa. Alor, personn ki, anfet, tou, kouma mo dir ou la, hein, se enn sel dimoun ki nou finn gagn li, ki travay dan enn konpagni, e leres, se tou bann dimoun ki ti an kontak, ki travay dan lamem konpagni, oubien lafami de sa premie dimoun ki nou finn teste la. Me bon, sa informasion la, nou pa ena okenn informasion. Il y a personne, hein, à votre connaissance, qui est testé à Jumbo, hein. Bon, mersi boukou. Se korek. Mersi.